Kan i lawm tuk. Ti le rawl thaw tein a kan timhpiaktu nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Chuncawnnak hi raw ei hnu ah a van si tawn le kan mit hi ku tuk tawn le nan mit a van kuh pah ah khan cun a mit ku tiah ruat loin e thlacamnak in a rak ka bawmh le kai lawm tuk tiah ka rak in ti te hna la le ka kha kei cu ka rak lawm tuk ko lai ti kha van chim ka duhmi si. Le tuchun ah hin kan cawnmi zeidah si tiah cun Khrihfabu kong kan cawnmi si. Zeiruangah kan cawn kan ti si ahcun Khrihfabu hi Pathian lei i thazaang kan laknak hmunhma ṭha bik a si. Culawng si loin zumtu kan nunnak hi ṭuannak i a dongmi a si caah Khrihfabu chung i Pathian nih thlarau laksawng a kan pekmi hin Khrihfabu ah hin rianṭuan ding kan si caah hin Khrihfabu a dam dingmi kha a biapi tuk caah Khrihfabu kong kan van cawnnak si ti kha van chim ka duh. Kha chun hnu ah hin detail deuh in practical deuh khan kan van lut lai. Atu cu biblically, theologically, historically in Khrihfabu timi ka van in zohpi mi hna khi a si. Cu zong cu survey bantukin detail thuk tuk kal lo khan kan van lenhtak thluahmah nan van hmuh bantukin i Brian Croft timi pa hi Southern ah khin vei ah professor rak ṭuan balmi si le vei ca zong hi zeimawzat a ṭial a ṭialmi hi Khrihfabu kong le pastor kong deuh khi a ṭialmi si i practical shepherding ministry timi khi a dirhmi si le resort ṭha tuk si. Khrihfabu kong pastor kong rel nan duh si ahcun tampi a cauk khi rel khawh si mu. Le hi pa nih hin Khrihfabu kong a ṭialmi te khi van zoh tu a si law a cauk page number pret ah khin a ṭialmi si. Hi ani Brian Crop nih timi cu a luancia kum 20 chungah Khrihfabu 3500 hrawng hi kum fatin te an lo tlau te America ram chungah hin mu. A tangmi Khrihfabu 100 ah 88 in 91 cu te an thi cuahmah a ti. America ah hin mu. Cucaah cun Khrihfabu lei i expert nih an hmuhmi cu kum khat ah Khrihfabu he thongkhat hrawng biakinn an khar tiah Brian Croft nih ca a ṭialmi chungah kan hmuhmi si. Bill Henner timi pa nih hin Can These Bones Live timi cauk a ṭial ve. Church revitalization cauk an si. Le Khrihfabu kong cawnnak ah hin revitalization timi a um. Zeidah si tiah cun Khrihfabu a thi cuahmahmi zeitindah kan tharchuah ṭhan lai timi kong khi cawn a si. Khrihfabu a buaimi zeitindah kan damter lai ti khi cawnnak si. I MT ka kai lio zongah hin course zeimawzat te ka cawn vemi zong si i cu nih cun ca a ṭialmi chungah a hmuhmi cu denomination dihlak fonh in kum khat ah ti denomination timi cu Baptist, Lutheran, Methodist, Presbyterian ti bantuk denomination dihlak fonh ah hin a ti. America ah Khrihfabu hi 3500 in 4000 hrawng nih biakinn an khar e te. Le annih hi an pawcawmnak bak i an ṭuanmi rian hi hi bantuk thil lehla i caṭial khi si. Cucun conference te hna va kal i va cawnpiak le va chimh ve khi an pawcawmnak rian bak khi si. I America ahcun amah pawl le Tom Rainer te hna, Mark Dever te pawl hna hi Khrihfabu kong he pehtlai cun scientist bantuk scholar theologian vawlei cungpi theih in a min thang i Khrihfabu kong cauk hi a ṭialmi khi an si. Le van zoh hmanh u law hi pa nih timi hi hi zeitluk in dah hmailei ah kan Khrihfabu cio zong an si lai lo tiah chim awk a ṭhat lonak kha van langhter ka duhmi ka si. A chim rihmi cu cucaah a ti atu i a ummi Khrihfabu hi kan i thlen lo ahcun a ti. Ah, a hlan lio kan rak kal ning kha si lo ti i i thlen duh lo. Kan sining peng i diriamh. Kan sining peng i si kha a ṭha ko ti ruahnak bantuk hi Khrihfabu kan rak thihnak a rak si tawn i Khrihfabu kan ṭhumchuknak a rak si tawn ti hi hi pa nih chimmi cu si. Cucaah kan i thlen lo, kan i sersiam lo, kan i tharchuah lo ahcun a ti. Hi hnu kum hra ah Khrihfabu tingkhat nih biakinn an khar lai tiah a chim. Le hika i i sersiam i tharchuah ka timi khi crusade camping kan tuah lai i tiah Pathian bia in ka kan i tharchuah lai tinak theng kha si lo. I ṭhithruainak kong zong ah hin i tharchuah a herh ahcun i tharchuah ding khi a chim duhmi khi si. Kan van fiang thiam ma? A van chim duhmi te kha. Cucaah cun tuchun ah fakpi khuaruahpi kan duhmi hna cu i thlen kan herhnak zawn ah hin lunglawm tein i thlen a cu ti kha chim ka duh. Pastor te nan kan lakmi zong hi kan trust u, kan zum u, kan bochan u. Khrihfabu i thlennak kong ah hin ti kha van tanh ta zong ka duh. Church consultant Ed Stetzer nih a chimmi cu kan van rel tuah hna lo, kan mitku sual la, kan dihlak tein paragraph pakhatnak hi kan van rel tuah hna la. Kha ka lei hi nan rang deuh, ka lei hi nan fum deuh. Vei lo. A van chimmi te kha kan van hmuh ko la cu te. Khrihfabu hi kan i tharchuah lo ahcun a ti. Baptist denomination in kan zor lawng si loin a tlangpin Khrihfa zong hi kan zor chuk thluahmah la tiah a ti. Cu lawng si loin nitlak lei ram ah hin a ti. America hi mission field a ngan bik a si tiah a ti. The United States is the largest mission field in the West. Vawlei cungah hin USA hi mission field a ngan ah a panganak si. Vawlei cungah khoika dah Khrihfa kan zor cem nan thei maw? Europe. A van changtu ah hin US kan si. Khrihfa biaknak a zor chuk lengmang i zeidah a karh cem kan ti si cun Muslim an karh. Cucun a pahnihnak cu kei cu zei biaknak he hmanh ai pehtlai lomi ka si. I do not identify with any other religion ti biaknak hrimhrim rem lo i mah umpi na ummi minung kha an karh tuk US ahhin. Atheist timi Pathian a um lo timi te hna, agnostic timi Pathian a um le um lo ai fiang lomi minung pawl hi America an karh taktak ti kha kan hmuh. Cu chungah cun Lai Khrihfabu kan van um ve tikah hin kan kaltakmi kan ram kongah rian kan ṭuan kha a biapi tuk ko bu ah hin kan umnak ram chung bak zong i thawngṭha kan chim ve dingmi hi Khrihfabu kan rian si. Hallelujah. Kha nan idea bantuk ah khin chim ka duhmi cu kan nih khi local evangelism timi khi kan ngei kan bu ah local outreach and evangelism timi te kan tuah i Wheaton City ah kan um kan bu hi cu Wheaton City i an officer pawl kha ka ton hna. Wheaton khuachung ah thawng ra chim kan duh ka te. E cu thawngṭha kan chim ning cu pakhatnak ah Wheaton khua kan thian la kan te kan bu in. Cucun inn kip ah kan kal la le innka kan kingh la le thla kan campiak hna la kan ti. Cucun thilpuan fan eih hlut awk kan ngei kan ti. Le kha nai summer ah khan kan bu ning pin mission department ah kan hruai le Wuton khuachung ah cun sal eih songkhoi kan i kan le training kan tuah. Lam ah kan tonmi minung tete kha thla kan campiak hna. Innka zong ah kan va king i tarnu tarpa sinah thla te kan va campiak hna. Khakha vawlei ah cite kan sinak, ceunak kan sinak le vawlei ca i ṭhathnemnak kan ngeihnak lam pakhat khi si. Atu December ni December ni kua ah khin khuadang ah kan kal ṭhan la le homeless shelter ah mission department hruainak in thawngṭha kan chim ṭhan lai, thla kan cam ṭhan lai. Ti le rawl kan i ken khawhmi kan cawk la kan i ken lai. Cucun Bible ca uk zakhat kan order cang. Uk zakhat kan pek hna la. Khakha America zong ah Pathian thei lomi a tlaumi an tam tuk le te. Lai Khrihfabu zong hi hi a tlaumi miphun dang hna tin thawngṭha kan chim hna lai ti khi kan ruah dawh hau cu. Kan ruah a hau cu khakha. Thazaang zong kan chuah a hau. Mu kha North America Mission Board nih an ṭialmi zoh usih law North America hi te mission field pakhat a si ve e tiah an ti. Continent ah Khrihfabu kan zorchuknak bik pahnih an um i pakhat cu North America a si. Kan i tinhmi cu mihi thlen hi a si. Mino tampi kha kan reach out hna lai i training kan pek hna lai. Cun mission ah kan thlah ṭhan hna lai i thawngṭha kan chimter hna lai i Khrihfabu tampi kan karhter lai tiah an ti. Lekha zeiruang ah dah kan umnak North America hi kan focus ve lo awk a ṭhat lonak cu USA ah hin million in 386 kan um ti si. Million in 386. Hi chungah hin ṭha tein study an tuah i an hmuhmi cu million 286 hi Pathian thei loin a tlaumi hell ah kal cuahmah mi hna an si e tiah an chimmi si. 161 hi unreached people group a si tiah an ti. Cucaah Khrihfabu tampi in kan dirh i thawngṭha kan chim a herhnak zong kha an van chimmi si. Cucaah cun Tom Rainer nih chimmi cu zeitindah Khrihfabu kan i tharchuah la kan ti si ahcun a ruang panga a van ṭial i kan purpose kan i fian ṭhan a hau tiah a ti. Zeiruangah dah Khrihfabu kan um hnawhchan a si ti hi kan hngalh ṭhan a hau e tiah a ti. Cu lawng si loin pakhat le pakhat hi thla fakpi in kan i campiak a hau a ti. Kan i dawt i thawngṭha hi fakpi in kan chim a hau a ti. Pathian bia cawnpiaknak lei ah kar kan hlan a hau a ti. Kan innpa in miphun vialte sinah thawngṭha kan phakter lai a ti. A pahnihnak ah khin a chimmi cu Khrihfabu kan i tharchuah ṭhannak, kan dam ṭhannak dingah hin thlacamnak hi a biapi bikmi pahnihnak a si e tiah a ti. A pakhatnak cu Pathian bia, a pahnihnak cu Khrihfabu pi in thlacamnak hi a si. Rawl ulh thlacamnak te hna khi ngeih khawh ahcun i tharchuahnak ah a ṭha tuk. Damnak ding caah a ṭha tuk. Cun pathumnak ah thawngṭha karhternak le mission rianṭuannak ah fakpi kan hmaithlak lai e tiah a ti. Palinak, Khrihfabu chung program nakin Khrihfabu leng thil simi thlarau tlau tlaihnak rian ah hin thazaang fak pin kan chuah lai ti. Khrihfabu hi kanmah pumpak seremnak le i ziaknak tiang lawng karhlan duhnak kha kan chuahtak lai e. Tan tampi ah hin Khrihfabu ah cucu kha kha kan van tuah la kan van ti tawn i kai ziak ci phun a si lo timi khi kan zoh hna hin um pah ve dawh nan si. Ka rem ci phun si lo, kai ziak lo, kan rak kal ning si lo, Lai lei ah kan rak tuah balmi si lo, Malaysia kan rak tuah balmi si lo. A va si ngai o, nangmah ne ziak ning paoh cu ma Khrihfabu hi kal la. Ah, a si tak, a si tak. Oh. Na srem ning paoh lawng cu ma Pathian Khrihfabu he kal seh ti na duh. Lai lei ah maw na rel USA hi si ko lo maw? Malaysia ah maw na rel? Kha i thlen i herhnak kong kha fawk kan van chim duhmi. Andrew David nih chimmi cu a thimi nunnak a pe khotu Pathian lawnglawng hi kan i bochan lai a ti. Khrihfabu ah hin a lu bik hi kan Bawipa Jesuh Khrih a si ti kha nan philh lai lo a ti. Nun thianhlimnak na hmaithlak lai. A van chim, a van chim i kha vialte khi a van chimmi si. Ka chim duhmi ka chim duhmi chungah hin van luh ka duh caah kan lanhtak lai. Church vision, Khrihfabu a vision zeidah a si kan ti si ahcun miphun vialte Khrih zultu a ser hi Khrih zultu i sernak in Pathian sunparnak pek hi Khrihfabu i a chunmang a si ti kha nan philh lai lo. Khrihfabu rian nan rak ṭuannak ah hin zei ruangah dah Khrihfabu ah rian kan ṭuan timi philh lo biapi tuk. Zei ruangah dah Khrihfa upa kan in thim hna kan ti si ahcun Khrihfabu chungah member vialte nih Khrih Khrihfabu chung i member vialte hi Khrih lei in nan hruai khawh hna nakhnga ding ca le chungtel member vialte hi zultu ṭha i nan va ser hna ding ah khin kan in thimmi hna si. Nupa zong hi zei ruang dah kan in thim hna kan ti si ahcun Khrihfabu chungah ummi nu vialte kha Jesuh lei in nan hruai khawh hna nakhnga ding ca le Khrihfabu chungin nu kan in ngeihmi hna hi Jesuh zultu ṭha nan si khawh nakhnga ding ca i cawnpiaktu ṭhihruaitu ding kan in thim hna. Mino upa zong cu ṭhiamṭhiam cu kan si. Kan mino vialte hna hi Jesuh lei ah hruai i zultu ṭha an si khawh nakhnga ding caah kan in thimmi hna ka dawh si cu. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zeiruang dah cucu a si kan ti ahcun Pathian bia chungah kan hmuhmi cu mi vialte nih khamhnak hmu hna seh ti le biatak hngal hna seh ti a duhmi hi kan Pathian a si tiah a ti. Cucaah Pathian lei ah Khrih lei ah hruai hi kan rian ngan bik si. USA ah hin a min thang bakmi pastor cu Rick Warren si. Vawlei cungpi theih in min thangmi si. Khrihfabu an rak thok ah hin a member a hmasa bikmi hi inn an hlannak pa te khi si. Cu member pakhat te cun ai thok ai thok i Pathian nih thlawchuah i atu ahcun member thong 40 thong nga reng lo ngei. Vawleicung hmun dangdang ah Khrihfabu an dirh i Pathian rian kaupi na ṭuanmi si. Hi pa nih Khrihfabu a rak thok tik a rak thok tikah hin principle timi tlaihtleng ka ti hnga maw ai hmaithlakmi panga a rak ngeih. Hi panga hi vawlei cungpi in i cawnpiak a si i America Khrihfabu tampi zong nih hin nunpi an i zuam i ṭhathnemnak ṭhanchonak an ngeih ti hi kan hmuhmi si. Pakhatnak ah cun Khrihfabu a um hnawhchan the first purpose of the church is to worship. Pathian biatu tampi chuahter hi Khrihfabu i kan um hnawhchan a si. Pathian a biatu, Pathian a dawmi, Pathian a duhmi minung tampi in chuahter hi Khrihfabu kan um hnawhchan si ti an ti. A pahnihnak cu Khrihfabu chung i ummi chungtel vialte hi cawlcanghter dih, rianṭuan kho ding dihlak in khi timhtuah kha Khrihfabu um hnawhchan a si tiah an ti. Efesa ngan pali a hme 11 12 kan zoh si ahcun pastor, evangelist, cawnpiaktu Khrihfabu chung kan umnak cu to equip the saint for the work of ministry a ti. Pastor kan laknak a ruang cu member dihlak hi rian nan ṭuan khawh nakhnga ding ca i nan nun sersiam, equip in tuah hna, training in tuah hna i educate in tuah hna kha dawh si cu. Member dihlak cawlcang dihlak i in tuah hna khi pastor kan rian khi si. Kha ca khan pastor zong kha zei si kanmah le kanmah kha educate i tuah peng i i tharchuah peng i ca tampi zong rel i further study zong herh cun tuah i member kha tiah training kan in pek kan in cawm ṭhan lengmang hna ding kha a biapi tuk. Pastor kan ṭhan bantuk hi member zong nan rak ṭhang ve cu. Le khakha ministry Pathian rian ṭuannak ah hin fak piin kan i hmaithlak ti kha an chim. Pathumnak ah cun evangelism thawngṭha karhternak rian ah hin thazaang fak piin kan chuah ding hi Khrihfabu i a um hnawhchan a si. Kha hi zawn te hi fellowship zumtu hna i hawikomhnak panganak cu Khrih zultu sinak i ṭhennak discipleship velo kong te van i ruah tuah hna usih. Number pathumnak zawn te hi thawngṭha karhternak rian ah zeitluk dah thazaang kan chuah, budget zeitluk dah kan suai mission le evangelism ah timi mission lei upa hna nan um si ahcun van chim tuah hnik ulaw. Khaka dah mic kha um eh cungah van um van la ta ku cherry pa. Hello. Kha hi panga chungah hin van chim tuah u. Mission upu mai bu sala bu po na ba hau chilo. Dang pu mu ba hai le. Siseh mission upa na ti ca keimah mission hruaitu ka si keimah ka rak dir ko lai. Oh, tukum te zong kha kan ceih. Mission hi zeitindah kum tin te kan tuah ning ma kan tuah rih ko lai kan rak ti i si rih ko seh ti khi si. Le kan tuah ning cu kum khat ah cawbawm kan phawt le innchungkhar cio nih thla rak cam u law Pathian rianṭuannak caah i kut samh cio in mission rian kan ṭuan lai tina kha si. Cawbawm te kan phawt i cun a chuakmi te cun mission rian cu kan ṭuan i atu tiang ah zeicadah kan thlen rih lo kan ti ah khan cun atu kum kan thlen liangmang nan hmaikum cu kan rak thlen cang la ti ka ruah. Kum kha aa thlen rih lo ca mu i fakpin kan i pehtlaih ko hna. Tunai te zong kan chim cang, kan ko peng zong ah khan kan hoi miphun dang hmanh nih an kan zun hnawh i Senthang kan unau caah Buddha pawl caah rian an ṭuan tikah kannih cu kanmah kan thi kan sa bak kan si, ṭuanvo kan deh deuh caah a dang kan ṭuan deuh lai timi ruahchannak he ti khan kan timi kha si. Cun mission field kan hmu kho lo tu tiang hi ma ka si. Cun lai lei kan i pehtlaimi na mission field vialte cu kha a dir kan ti lai lo se cu ca khan atu lo se kan ṭuanmi hi a su chin ah pakhat, cun kan ko peng ah pakhat, mah pahnih te cu si ko caah a za rih ko an ti caah cabawm te cun kan tuahmi ka si. Ka lawm. Okay. Kan i lawm tuk. Le khakha overseas mission nan ṭuanmi si. Global mission timi overseas mission nan ṭuanmi si le locally in teh zeidah mission rian nan ṭuanmi um? Mah kha cu Khrihfabu min tu in kan hmaithlak i hei ti ko selaw kanmah Khrihfabu chung ah mission kan ti la maw i a phunphun in kan ṭuanmi cu um e. Ke dam lo zohkhenhnak le dangdang zong kha si aa tel chih i a min mission ngaingai cu kan tuahmi um lo kanmah local chung ah cun. Si local ka van ti tikah bu chung i mission ṭuan kha si loin bu chung i kha pawl tuah kha cu caring chungah khan a lutmi khi si le congregational care ka chim cu. Local ka timi cu hika nan biakinn kam hrawnghrang, nan khua hrawnghrang, locally zum lo tu tampi an um cu he hi pawl lakah hin zeidah rian nan ṭuanmi Khrihfabu nih a um maw ti khi kan hal duhmi hna khi si le a um lo sual si ahcun khakha kumvui ah fakpi nan rak ruah la, nan pastor te nih an in suaipi hna la le nanmah minung 12 an in thim hna cu nan minung 12 bak nih khan Khrihfabu pi kha nan hruai hna la le rian nan ṭuanpi hna la. Atu cu rian ṭuan kan ti tikah hin kan chawva khi kan ṭuantermi si ko cu. Kanmah kan minung pum hrimhrim hi a kal in thawngṭha chim ding ka si le mission kan timi hi a kau tuk ka theih. Kan cawnpiak ahcun topic dangpi si le chunitlak i cawnpiak dingmi khi si, ka van com ta lengmang mi khi si mu. Kha bulletin deuh zong ka van chimnak kha um la le mission kan timi kau tuk sihmanhsehlaw kha mission chungah evangelism a um i evangelism cu hmurka bak in thawngṭha chim khi si. Kan van theithiam maw? A zei paoh kha mission, mission, mission nan ti khawh cu. A si lomi zong kha nan siter khawh. Nang ka mission si ve ko nan ti dah le a dih ko hnga. Sihmanhsehlaw kha chungah khan ai tel rihmi cu evangelism timi thawngṭha hi kan hmur kan kah bak in chim ai tel cu Rom dal hranak na rel si ahcun. Kan chim lo ahcun zeitindah an theih lai? An theih lo ahcun zeitindah an zumh lai? An zumh lo ahcun zeitindah khamh an si lai? Cun thlah an hau, chimtu an hau, an theih lai cu hnu ahcun an zumh lai le khamh an si la. Kha caah khan hi local bak i kanmah mipum bak kal in thawngṭha kan chim khawh nakhnga ding ah hin training zong kan ngeih a hau i program zong kan ngeih a hau. Ka khuaruahharmi cu Khrihfabu hi a dir hnawhchan cu thlarau tlau tlaih, mission rianṭuan, zultu ser a si tiah kan chim cu mu. Catluk a biapimi mission rianṭuannak cu training kan i pe lo. Catluk in mission rianṭuan a biapit ah ziah training kan i pek lo si lo maw? Mission rian kan ṭuan ahcun te kan tha hi a tho peng cu. Member hi kan i ngeih cu. Thanuamhnak, thathawhnak ti hi kan ngei peng mission rian kan ṭuan tikah. Mission rian ṭuan hlah usih law Khrihfabu hi a boring taktak khomi khi si. Motivation timi thathawhnak hi zeitindah kan pek kan ti si ahcun a tlaumi hna kan kawlnak hna le Pathian lei kan hruaimi hna khi dakaw Khrihfabu kan thathawhnak le kan lawmhnak khi si cu. Kha ca khin youth evangelism training te hna kum fatin te an tuah. Kan mino hna zeitindah thawngṭha an chim la ti bak kha Khrihfabu nih an cawnpiak hna. An cawnpiak hna le cu hnu ahcun thawngṭha an chimter hna an thlah ṭhan hna. Kha bantuk program tiang zong khi Khrihfabu hi kan kal ding ah ka duh ngaingai mi si. Kha Wayne Grudem nih ca a ṭialmi chungah hin kan hmuhmi cu Khrihfabu a um hnawhchan cu Pathian biak cucun zumtu hna an nun sersiam le evangelism thawngṭha fak piin karhter hi si tiah a ti. The Great Tradition timi chungah Khrihfabu kong pali an ṭialmi um. Pakhatnak, the church is one. Khrihfabu cu pumkhat kan si. Kan ngaihchiatnak, kan thilri, kan zeizong vialte kan i hrawmtinak. The church is holy. Khrihfabu hi a thiangmi si. The church is Catholic. Mi vialte ca Khrihfabu hi si awk si. The church is apostolic. Lamkaltu hna Pathian bia cawnpiaknak chungah a um awk a si tiah an ti. Bill Hull timi nih ca a ṭial. Disciple Making Church timi zultu a sermi Khrihfabu tiah ca a ṭial. Cu chungah pakhatnak bik ah hin a tuahmi cu Pathian bia chimnak le cawnpiaknak a si. Atu ah bia ka van hal hna tikah mino hna cu Bible study an tuah ko tiah an ti le kai lawm tuk. Mino upa an biapi tuk kha Bible study tuahnak ah khan mu. Cucun khi a ngaingai tiah cun Khrihfa upa lawng zong khi Bible study tuah ding khi kan si. Nu upa lawng zong khi Bible study tuah ding khi nan si. Department cio khin Bible study hna khi tuah ding khi kan si. E cu zong cu rak ruat te hnik u law kum vui le cun men ministry zong kha thok khawh zong rak i zuam ve te u law pa bu timi kha mu kan herh tuk kan herhnak kha tam tuk sermon awk kha um hnga e kanmah kan Khrihfabu kong te van chim ka duhmi cu tehte khannak ah atu ahcun Pathian a kan zaangfah le biakinn ṭha tein kan hei sak khawh cang ca khan ai relrem ngai zei paoh khi ministry kan tuah duh zongah Khrihfabu te kan rak dir ka ah hin garat chia hru te ah khin kan rak i pum cu minung hi 120 hrawng te kan rak si. Garat chia hru khuate ke in the middle of nowhere ah khin kan i pum. Cu ahcun rawl zong kan ei, Sunday school zong kan kai, a pumh zong kan i pum. Minung tete kan van karh tikah biakinn hlan lo awk ṭha lo tiah kan ti biakinn te kan hlang. Biakinn kan hlannak pa kha a strict taktak khi si. Zarh karlak i a biakinn kan hman zong ah hin cakuat a ra peng, phone chawnh a kan complain peng. I kan upa te an timi cu ah siavan Bible study na nau le na tuahpi mi hna hi kan duh tuk kan i lawm tuk ko nain biakinn kan hlannak hi a strict tukmi an si caah ngol chung ko rih usih law biakinn kan ngeih tik tu ah nan tuah ṭhan te ko lo timi khi meeting ah an chim lengmang. Hi cang ti si ahcun complain kha a tam tuk ve tikah khan an mawh ve lo. Zeitik hmanh ah e ka ti bal lo. Kan tuah ṭhiamṭhiam pehzulh te bak in. Biakinn kan hlannak nih a kan ṭhawl si le grad chiahru ahcun kan i tong le Bible study kan tuah. Grad a lawn lo si le inn ah kan i tong le Bible study kan tuah. Kan tuah peng nihin ni tiang khi kan ngol bal lo. Pehzulh tein kan tuah peng. Kan tuah ni a lawn lo si le ni dang ah kan thawn ti bantuk khi si. I kei chim duhmi cu cu Bible study te kan tuahnak khin kan nau le hna nih Pathian dawtnak an theih cu. Pastor Appreciation Day kan tuah tawn ah khin thank you note letter te khi an ṭial tawn kan mino sin te khin. Kan mino nu pakhat te nih ca rak ṭialmi te khi kai chia peng nihin ni tiang. Kha Bible study na rak kan tuahpi lio in rak kan cawnpiakmi te kha nihin ni tiang kan nun a ka thlengtu si ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. He tiah Pathian thlaici te kan fale lak i lungsau thinfual te le ngolcet dong lo te kan tuhmi thlaici khi Bawipa nih thluachuah ko cu. Bawipa nih thluachuah ko cu. Le kei chim duhmi cu Pathian bia kan i cawnpiak bak ding a sinak kha van chim ka duhmi si. Pahnihnak ah cun thla hi an cam bak hau a ti. Lamkaltu Khrihfabu khi va zoh u law zeidah an tuah cemmi si kan ti si ahcun hi panga dawh si cu. Pathian bia an cawng, thla an cam, Pathian an bia an i pum lengmang ti si kha mu. Thawngṭha an chim, zultu an ser i pakhat le pakhat i daw ṭhipṭhep tein khua an sa ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kha Atu ka van chimmi Khrihfabu kong kha kan thinlung ah van um seh law atu cu pastor le Khrihfa upa kong te he kan van i ruah ta hna la. Le kan cathiang chungah hin pastor timi kong chim a duh tikah a hmanmi biafang pathum a um biakam thar ah hin. Laimi nih cun biafang pazit dah kan ngeih pastor kong chim kan duh tikah pakhat ha zeitin tiah Oh, okay. Siseh, a vei khat la la ti, a vei khat la la ti. Kha, kei chim duhmi cu uh, zeitin me kan ti hnga. Kan kan i auh ning khi si lo khin a sullam hoih in ka chim duhnak. E, Laimi nih cun pastor timi biafang lawng khi kan hmanmi si. Sihmanhsehlaw Bible ṭha tein kan zoh si ahcun Biakam Thar chungah hin pastor kong chim a duh tikah a hmanmi biafang pathum a um. Pakhatnak cu a hman cemmi cu elder timi hi a hman. Pastor kong chim a duh tikah. Kan Lai Bible caah khan cun elder timi khi Khrihfa upa tiah a kan lehpiak ee. Kha si tikah pastor rian kha Khrihfa upa rian ah kan ruah sual ve. Kan mawh maw tiah cun Bible translation ruangah khan kan mawh ve lo fawh. Asinain atu cu chan ai thleng cang i Bible kha tampi ka study kan tuah khawh ve cang. Pathian zaangfahnak in Bible study tuah khomi mino pastor Pathian nih a kan pek ve cang. Ṭha tein research kan tuah i Greek he zei he study kan van tuah tikah kan hmuh bakmi cu pastor timi kong chim a duh tikah biafang pathum a hman ti hi kan hmuh khawhmi si. A pakhatnak i pastor chim a duh tikah a hmanmi cu elder timi khi a hman. Presbyteros timi. Khi biafang khi kan van zoh thluahmah te la mu. A pahnihnak i pastor kong a chim tikah a hmanmi cu overseer timi khi a hman. Khi overseer timi khi bishop ti zong ah na ti khawh ṭhiamṭhiam. Bishop timi le overseer timi ai khat bakmi si. A pathumnak i pastor kong chim a duh tikah a biafang bak in a hmanmi cu pastor timi biafang kha si. Hmun dang ah cun shepherd timi a hmannak um la Mirang Bible ca nan zoh tikah khin. Le kha pastor kan dirhmun hi hi pathum ah hin a um. Khrihfabu ah hin mu. Le Khrihfabu chung i pastor kan dirhmun le kan rian hi Bible nih ṭha tein a kan chimh cia dih cang. Le hi pathum chungah hin kan dirhmun a um i kan rian zong a um ti hi pakhatnak ah chim ka duh. Khah van zoh hmanh usih law elder ti sullam cu hruaitu upa tinak a si. Khah zeiti tinak? Hruaitu upa tinak khi si. Pastor kong a chim tu tik i elder ti chim poah ahcun hruaitu upa tinak khi a si i hi biafang nih a hei chim duhmi cu kumkhua lei in a upami zumhnak lei ah a puitlingmi thlarau lei i nutling patling dirhmun i kan dirnak chim a duh paoh ah hin elder timi cathiang nih a hman. Pastor kong ah kan van fiang ma? Kha pastor te cu kan kumkhua a no zong ngakchia kan si zong ah Khrihfabu chung i pastor kan ṭuan ahcun nu le pa dawh kan si cu. Upa bik dawh kan si cu. Thlarau hnuk an petu an cawmtu hna kha dawh kan si cu. Zumhnak lei zongah thinlung ruahnak lei zong i a puitlingmi dirhmun ah dir in inn ṭhi hruaitu hna, inn cawmkengtu hna kan sinak, kan dirhmun chim a duh paoh ah hin elder timi hi pastor kong ah a chim cathiang ah. Lamkaltu chungah tampi nan hmuh lai hi he. Cucun Peter nih chimmi te kha van zoh hmanh u. Peter nih khan Peter kuat khat a ngan panga a hme pakhatnak chungah a hmuhmi kan hmuhmi cu Khrihfa upa hna a ti cu khi. Cathiang chungah khan Lai Baibal ca va zoh u law Khrihfa upa tiah ai ti. Khrihfa upa khi Greek in cun zei si elder ti si i pastor ma chim duhnak si lai Khrihfa upa. Pastor kha chim duhnak si cu. Kha Peter nih chimmi cu kha kan dihlak kan rel tuah hna lai. Khrihfa upa hna kei zong Khrihfa upa ka si ve bantukin kan nawl hna. Khrih nih temhnak a inmi tehte pakhat ka si ve i a lang laimi sunparnak zong kaa tel ve lai. Kha Peter cu hodah si? Jesuh zultu lakah pakhat si. Jesuh zultu hi pazet dah an si kha? Pa-12. Cu pa-12 lakah cun minung pathum hi Jesuh nih special hleice deuh in training a pekmi hna an um. Key leaders kan ti la fawinak in. Ho le ho an si kan thei maw? Peter le Johan le James a si. Jesuh Khrih a thi, an vui, a tho ṭhan, ni 40 hnu ah Pentecost a rung ṭum, Jerusalem ah Khrihfabu a dir. Cu Jerusalem a dir bak, Khrihfabu a dir bak in aho le ho pawl dah hruaitu an si? Peter le James le Johan an si cu. Kha. Khrihfa upa a ti tikah hin a biafang zong ai palh i Peter hrimhrim zong kha Khrihfa upa a rak si lo. Jerusalem i Pentecost Thiang Thlarau rung ṭummi Khrihfabu a dirmi chungah elder, Khrihfabu hruaitu, pastor dirhmun in rian a rak ṭuanmi si ti kha kan hmuhmi cu a si. Kan van fiang maw? Cucaah Peter nunnak na zoh zong in siseh, translation na zoh zong ah siseh, khika khi Khrihfa upa tinak si loin elder tinak pastor kong chim duhnak a si ti kha van fianter ka duhmi cu a si. Hmun dang ah kan van zoh ṭhuan hna lai. Lamkaltu a ngan 14 23nak chungah khin kan hmuhmi cu Khrihfabu kip ah khan Khrihfa upa an chiah hna i thlacamnak le rawl ulhnak he an i bochanmi Bawipa kut chungah khan an chiah hna kha. Paul nih thawngṭha a chim a chim i a chimnak khua ah Khrihfabu a dir i cu Khrihfabu a dirmi ah cun Khrihfa upa si loin pastor, elder timi tu kha a chiah hna a ruang Khrihfabu rak zohkhenh ṭhi hruaitu ding ah a si. Kan van fiang maw? Kha Bible ning tein kan zoh hi aw. Time kan van zoh ṭhan hna lai. Time a ngan pakhat a hme panga nak khi nanmah rel caan si ve la. Van rel usih. One, two, three, go. A kha. Tainta cu Paul a rianṭuannak i a kut le ke pakhat a si ve. Timote, Tainta, Silas te hna hi Paul a rianṭuannak i he chat le maw tiah a dirkamhtu, a bawmtu an si. Cu Tainta cu Paul nih Krit tikulh ah ca a kuatmi cu tindah ti cun kha kan chiahtaknak ah khan ti ka rak i tinhmi cu kan ṭuannak i kan nganh tami kha ningcang te na hun sersiam hna lai i khua kip ah Khrihfa upa timi kan van hmuai cu khi ka khi Khrihfa upa timi khi Mirang ah va zoh u Greek ah va zoh u law elder timi kha a hman la. Hi ka ti tikah Khrihfabu Khrihfa upa kong hi cathiang ah um lo tinak si lo kan van zoh te la pastor kong kan dih hnu ah mu le kha Khrihfa upa timi zawn hi kan Lai cathiang ah ai ṭial nain Khrihfa upa si loin pastor kong tu a chim duhnak a rak si ti kha zohpi ka van in duhmi hna cu si. A pahnihnak pastor kong a chim tikah a hmanmi biafang cu overseer asilo siah bishop timi hi pastor kan kong a chim tikah Cathiang nih a hman ṭhiamṭhiammi Bible biafang a si ti kha van chim ka duh. Timote cakuat dal thum relnak pakhat khi van zoh hmanh u law kan hmuhmi cu mi pakhatkhat cu Khrihfabu hruaitu si a duh ahcun rian ṭha ngai a duh a si timi bia hi a hmaanmi si kha. Hika i Khrihfabu hruaitu timi khi ahodah a si lai? Thangpi van chim ko u. Overseer timi a hman caah ahodah si lai? Pastor kha. Timote na rel si ahcun a hme pakhat in pariat tiang ah khan pastor kan qualification a chim i a tanglei ah khan Khrihfa upa qualification a chim. Hruaitu ah hin a biapi bakmi cu hika zawn te van fian khi si Khrihfabu chungah hin. Khrihfabu hruaitu tiah a ti. Aho ti cun pastor overseer kha a chim duhmi si. Khi overseer timi biafang nih khin hruaitu a chim duhnak a si pinah zohkhenhtu tinak zong khi a chim duhmi si. Tlangtlatu ti zong khi a chim duhmi si. Kilkawitu ti zong, ṭhi-hruaitu ti zong khi khi biafang nih khin a chim duhmi si ti si cu. Cucaah pastor hi overseer kan si ahcun Khrihfabu hruaitu kan si ko hnga lo maw? Khrihfabu zohkhenhtu, tlangtlatu kan si ko hnga lo maw ti kha kan ruah dingah ka duhmi si kha. Filipi cakuat a ngan pakhat a hme pakhatnak ah khan van zoh hmanh usih law. Khika zawn i Bible translation a chim ning tu khi cu a hmaan a hmaan ning te si. Khrih Jesuh sal Paul le Timote nih Filipi khua ummi Pathian mi nan dihlak Khrih Jesuh a zummi hna cu nan pastor hna a ti. Lai ahcun pastor timi biafang pakhat lawng kan ngeih caah khan overseer tinak zongah pastor ti kha a hman ṭhiamṭhiam nain pastor ti kan fian ko caah khan a poi lo. Overseer timi kha Khrihfa upa hna he ca kan in kuat hna a ti. Kha kan van fiang la te. Lamkaltu 20 28 nak a zoh ṭhan rih hna lai. Nanmah lila kha i veng u law nan zohkhenh awk ah Thiang Thlarau nih an pekmi hna tuurun kha ṭha tein va zohkhenh overseer hna u. Pathian nih a Fapa thihnak thawngin amah ta ai sermi Khrihfabu tuukhal kha si u ti. Khika i tuukhal timi zawn khi pastor tinak si. Shepherd zohkhenh tinak zawn ah khin overseer timi a hman. Cucaah Laimi nih cun pastor timi biafang lawng kan ngeih nain Mirang ah cun pastor, overseer, elder timi kha pastor kong a chim tik paoh ah kan hmuh. Kha pastor timi Laimi nih kan hman cemmi biafang kan van zoh ve lai. Pastor timi cu shepherd ti zongah na duh le ti khawh si. Fawinak in tukhal tinak a si. Tuan deuh kan cawnmi kha philh hlah u sih. Khrihfabu cu Pathian tuurun kan si. Cu Pathian tuurun a zohkhenhtu, a cawmtu, a hruaitu cu tukhal a si. Amen. Kha Khrihfabu hi tuurun a si i pastor te hi tukhal kan si. Le tu le tukhal kha kan mitthlam ah van cuanter u sih. Tuurun nih maw tukhal a hruai, tukhal dah tuurun a hruai? Ha? Tukhal nih khan tuurun kha kha a hruai. Din ramhring lakah ti le rawl thaw te a hruai a kilven hna cu mu. Khi hmanh khin dawkaw it makes sense, right? A fiang tuk ko cu. Sinain tu cu Lai Khrihfabu cu tukhal kha kan pheu riamak le tuurun nih khan tukhal kha duh ning paoh khan mongh kan timh tawn si ko lo maw? Khakha a poi taktak mi Khrihfabu kan zawt tawnnak, kan thih tawnnak, kan rawh tawnnak kha zawn te khan dawh si cu. A lettaling khin dawh um ding phun kan lawh cu tu hi. Van zoh hmanh law Cathiang chungah ṭha tein kan zohpi mi hna si i Pathian tuurun Khrihfabu lamhruaitu lamhruaitu hitihin kan kal ah ṭha la, hitihin rian kan ṭuan lai, hitihin khua kan ruat hna lai, kumvui cu hitihin tin rian kan ṭuan lai ti i lam a kan hruaitu khi dawh si cu. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucun zei si rih rawl petu kha pulpi cungah kai in zei thlarau ti le rawl khim tein an petu hna dawh kan si cu pastor te hi. Zei si rih kilvengtu te sahrang nih an in seh hna nak hnga lo ding caah in kilvengtu hna nan zumhnak a pial sualnak hnga lo ding caah nan zumhnak tiang in kilven piak hna hi kan rian dawh si cu. Siri zohkhenhtu tinak a si hoi ee ti zoh hmanh u. Pastor kan rian hi kha poimen poimano verb a sullam cu turun tlonlennak ah zohkhenhtu tukhal tu turun le tukhal hmanthlak la in Khrihfabu ah hmanmi a si. Khrihfabu contact in a sullam kan chim ahcun midang zohkhenhtu, Pathian turun zohkhenhtu, turun khaltu rian he cu tukhal rian he ai pehtlaimi ṭhithruainak cawm kan zohkhenhnak kha a van chim duhmi si kha. Efesa ngan pali a hme pakhatnak zawn ah khin hihi a biafang ṭha tein kan hmuhmi hna si. A timi cu mi kha laksawng a petu hna cu amah kha a si. A cheu cu lamkaltu a ser hna, a cheu cu profet a ser hna, a cheu cu thawngṭha chimtu a ser hna i a cheu cu pastor le cawnpiaktu a ser hna. Pastor le cawnpiaktu tiah a ti. Greek ahcun pastor le cawnpiaktu ti khi word pakhat a si tiah an kan chimh. Cucaah cun pastor kan rian ah hin cawnpiaknak hi automatic in ai tel cia si. Cucaah Paul nih Timote ca a kuat tikah pastor a ṭuan dingmi cu zei cawnpiak a thiammi a si la ti. He must be able to teach others. Kha cawnpiaktu kan si caah zei kanmah kha cawnnak zeimawzat a ngeimi kan si hau tinak khi si. Zeicahtiah Khrihfabu a cawnpiaktu, a zohkhenhtu, ṭhihruaitu kan si caah khan kha vialte qualification tiang kha Paul nih a van chiahnak kha si. Le pastor kan rian van zoh tuah hna usih. Pastor cu Pathian thimmi, Pathian kawhmi, chiti thuhmi le rian khinhmi an si. Pastor caah cun character a biapi tuk, nun timi a biapi tuk. Pastor a nun ai dawhmi cu a ṭhawngmi le hmual a ngeimi hruaitu a si. Kan nuncan ziaza hi pastor kan rian nakin a biapi deuhmi si. Kan nun ai dawh cah lo si ahcun zeitluk i bia kan chim kan i cawnpiakmi hna zong hi hmual a ngei kho lo ti khi a kan chimh duhmi si. H.B. Charles nih a chimmi cu kan thiamnak, kan thilti khawhnak, kan pahrang le kan thlarau laksawng nakin kan nun, kan character hi a biapi deuh ee tiah a ti. Phil Newton hi pa nih ca a ṭialmi cu Bible ning in pastor tahfung cu nuncan ziaza a si. A nun hi zeizong vialte a si. Sianginn a degree a si lo, a thlarau laksawng a si lo, a thilti khawhnak zong a si lo, a experience zong a si lo. Hi vialte hi an biapi tuk ve ko nain a nun ai dawh lomi pastor caah cun pakpalawng an si tiah a chim. Cun nuncan ziaza a biapitnak kha van langhter ka duh. Pastor rian kan van zoh hna lai. Cathiang chung bak in pastor kan rian zeidah a si ti hi van in hmuhsak hna ka duhmi cu a si. Kan hmuhmi cu Timote cakuat a ngan panga a hme hlei sri chungah le Tainta chung le Peter chungah kan hmuhmi cu pastor kan rian cu Khrihfabu hruai a si. Our job as a pastor is to lead God's church according to God's word. Pathian bia ningin Khrihfabu ṭhithruai hi kan rian a si, dawtmi Khrihfabu hna. Pahnihnak ahcun to teach the word. Pathian bia in cawnpiak le in chimh hna hi kan rian, Pathian bia nih a kan chimh. Pathumnak cu protect the church from false teaching. Cawnpiaknak a hmaan lomi chungin in protect hna, in kilven hna hi kan rian a si tiah a chim. Palinak ahcun pray for the sick, mizaw a dam lomi hna ca i thla va cam. Panganak ah use proper judgment in theological and doctrinal matters. Kan zumhnak he pehtlai in zumhnak dik a hmaanmi nan ngeih nakhnga ding ca i in bawmhnak kha kan rian si tiah a chim. Brian Crop nih pastor kan rian a biapimi thil pahra cauk ah a ṭialmi ka van in zohpi ve hna lai. Hi pa hi Bible sianginn tiangah professor a ṭuan i pastor zong caan saupi ṭuanmi pa si mu. Hi pa nih hin pastor kan rian a ṭialmi cu pakhatnak ah Pathian biatak kilven hi si tiah a ti. Guarding the truth. Pahnihnak Pathian bia chimphuannak preaching the word. Pathumnak Khrihfabu caah thlacam pray for the flock. Palinak turun ca a ṭhami zohchunh awk chiahpiak. Setting an excellent example for the flock. Panganak turun chungin midam lo lenkai visiting the sick. A ngaihchiami hna thazaang pek le va hnemh comforting the grief. Nuhmei le ngakṭah zohkhanh caring for the widows. Number 8, an tuahmi sualnak thil ṭhalo ah sik cawnpiak confronting the sin. Pakuanak, a derthawmmi zumtu thazaang peknak le forhfialnak encouraging the weak Christian. Pahranak ahcun hruaitu ṭha le hruaitu thar thimnak training peknak a si tiah a ti. Identifying and training leaders. Hi pahra hi pastor kan rian ah a biapi taktakmi tiah a chimmi si. Hi pali chung hi pahra chungah hin pathum in thim law tiah kan ti hna seh law zeidah nan thim hna hnga? Hi pastor kan rian pahra chungah hin a biapi bikmi pathum tein thim ṭhan tiah in ti hna seh law zeidah nan thimmi si hnga? What will be your first three for your pastor to prioritize? Nan pastor te nih hin hi hi pathum hi a biapi bak ko tiah member nih nan hei kan thim piak dingmi khi zeidah si hnga? Pahnihnak cu khai Pathian bia chimphuannak cawnpiaknak a si ṭha tuk. Oh, pahnihnak le pathumnak member caah thlacam, Pathian bia chim, thlacam cucun pakhatnak oh nan van kha confronting the sin kha ziah hiti na um na ningcang lo hi nei nei tharchuah hau hi ti confront sik cawnpiak khi kan rian bak si cu. Member nan van lak bak hin pastor pa sik ke herhnak ah na ka sik khawh ti kho nan lak chih mi si cu. Asi cu membership lak zong hin nan fian hau cu. Skolo maw? Membership lak tik zong ah nan lak mi sullam cu kha pastor pa nangmah kut tang thi hruainak zohkhenhnak tangah kum la le sik cawnpiak ka herh ahcun ka mit hmai rak ka zoh hlah, rak ka si, rak ka cawnpiak ti bak khan member nan lak mi si cu. I thlaknak nawl kan ngei cu. Limit cu um hmate zeitluk tiang dah kan thlak lai timi cu um e, boundary cu um e, confidential timi cu um e. Cutin kan member nan sinak bak hin i thlaknak nawl kan ngei. In siknak hna nawl kan ngei. Nanmah nih nan kan pe lo. Biak Khrihfabu a ngeitu Pathian nih a kan pekmi si cunglei in. Kan van fiang ko lo maw? Kha nan van chimmi chungah khan a biapi bakmi lawngte nan van chim ko tiah ka hmuh. Pathian biachim a biapi bak. Thlacam a biapi bak. Caring, Khrihfabu chungah caring i zohkhenhnak a biapi bak. Le pastor te hi zei ruang ah dah thlacamnak le Bible study ah thupin kan pil khawh lo kan ti si ahcun social work ah kan busy tuk caah a si. Nan tuah khawh ve ko mi thil kha pastor te nan kan zei kan ti lai khi social work taksa lei ah pastor te kan busy tuk le sermon zong ṭha te kan i tim tuah kho ti lo, thla zong ṭha te kan cam kho ti lo, Pathian he zong caan kan hmang kho ti lo, thawngṭha kan in chimh hna tikah le thazaang nan la ve ti lo i a donghnak a zai ṭhanmi kha ho member ṭhiamṭhiam. Khakha ka chim duhmi zeidah si tiah cun kan pastor te hi thla cam deuh hna seh, Bible rel deuh hna seh, Pathian he hna caan hmang deuh hna seh, an chungkhar zong hi dam seh tiin pastor Pathian lei kap i caan an hman khawh deuhnak hna kha biapi ah nan chiah bak ding si cu member nih. Form fill up piak, holh leh piak. nan ṭukṭak herh ah zulh dawi herhmi pastor nih zulh peng nan herh ṭung lo. Nanmah te khin ai tuah kho tukmi lo nan duhnak ahcun holh kan thiam lo nan ti nain nan thiam tuk. Holh thiam lomi tampi nan um ve le holh leh khawh si holh lettu zong online tar an um. Holh an thiam lo ti kha an kan hngalh le kan thiam ning hoih te zong an phone an kan chimh chawnpiak. Zulh dawi peng cu man an hauh ko la. Ziah a zei paoh ahcun maw pastor te cu i hrih khi i hruai lengmang cu kan hauh ko la. Kanmah tein kan tuah khawhmi thil ah i tuah ve i kan pastor te hi thlacam deuh hna seh, Bible study tuah deuh hna seh, Pathian he caan hmang deuh hna seh timi member nih zia a lam hi kan kawlpiak ve hna lo ti hi tuchun ah hin fak piin kan ruah ding ah hin sawm kan duhmi hna cu si. Richard Mayhew timi pa nih hin pastoral ministry cauk a ṭial. Hi pa hi The Master Seminary John MacArthur Bible sianginn ah hin professor ṭuanmi pa si. Hi pa nih hin Thessalonian cakuat chungin pastor kan rian zei a si ti khi study a tuah i a chimmi cu pakhatnak bik ah a chiahmi cu thlacamnak a si tiah a ti. Thla hi pastor nih fakpi member ca kan cam ve hau. Pahnihnak ahcun thawngṭha karhternak rian ah hin thazaang kan chuah a hau. Equipping midang nun sersiamnak, biatak dirkamhnak le kilvennak, dawtnak ngeihnak te fakpi rianṭuannak, an ca zohchun awk tlak sinak, hruainak, leading, cawmnak, feeding, turun zeidah an lawh ti zohngiat, Turun nih an herhmi ralrinnak pek, cawnpiak teaching, forhfialnak encouraging, remh correcting, sik le cak confronting, rescuing, sualnak chung i ṭemṭawnnak um tikah chanhchuahnak zongah pastor te ṭuanvo fakpi in kan ngei ti hi an chimmi si. Kha deacon kong kan van zoh lai, Khrihfa upa kong kan van zoh lai, cu hnu cun biaruahnak kan van ngei ṭhan hna la mu. Kha rak i chiah rih ko question tete nan van ngeihmi kha tlawmpal ah discussion kan van ngei ṭhan te hna lai kha. Khrihfa upa kong kan van zoh hna lai i Khrihfa upa kan timi hi Siathla or Bawi nih cun a uar lem lo. Khrihfa upa nan ti hna lo te. Khrihfabu upa tiah nan auh hna lai a kan ti. Eh, ka cu takan dah van siseh le Khrihfa upa kan timi si ah Khrihfabu hruaitu upa kan timi si ah Mirang holh in deacon tiah a rami si. Khrihfa upa timi hi maw Mirang holh in zei? Deacon tiah a rami si i Bible ca cu kan theih bantuk Biakam Hlun kha Hebrew in an ṭial i Biakam Thar kha Greek in an ṭialmi kha si. Kha si tikah Greek le Hebrew zong cu kan va thiam lo nain word study te hna van tuah ahcun tlawmpal cu van ti pah ve kha hau le mu. Ci deacon timi hi Greek in diakonos tiah a ra tiah an kan chimh. Cu deacon timi diakonos cu Lai in Mirang in hei leh tikah khin slave, servant or server tinak a si tiah an kan ti. Eh, cucun Lai in kan hei leh ṭhan si ahcun sinum, sal asiloah midang rianṭuan piaktu, midang rianhtu tinak khi si tiah an ti. I keimah ka si khawh tuk tein deacon cauk ka cawk ka rel i study ka tuah ve tikah khin a tam bik an i chirhchanhnak Bible base an tuahnak cu lamkaltu a ngan paruk a hme pakhat in pasarihnak khi si. A contract kan thei maw khi khi? Cakhat te van kau ta hna usih lamkaltu ngan paruk khi. Kha Bible study kan van tuah hna lai i lamkaltu ngan paruk. Mihi Bible cacang hi Khrihfa upa kong an ṭial tikah tam bik an i chirhchanhnak si. Kan van fuh lai mu fiang tein kan van hmuh lai kha. Kan van hmu dih maw? Kan van hmuh dih si ahcun kan dihlak tein veilo tiang kha a hme palinak tiang lawng kha kan rel la mu. A sau deuh lai caah khan a hme palinak tiang lawng kha kan rel lai. Kan dihlak Pathian bia rel usih. Kha zeidah kan hmuhmi si kan relmi chungah hin what is going on? A fawinak in kan chim siah cun Khrihfabu chungah buainak a um. Judah holh a hmangmi Greek mi hna le Greek holh a hmangmi Greek miphun anmah lakah buainak a um cu cu buainak cu zeidah si tiah cun thilri an i phawtzamhnak kong ah a si ti le rawl kong ah kha buainak an ngeihmi kha lamkaltu minung 12 sinah an ratpi tiah a ti Luke nih mu Luke nih lamkaltu ṭialmi si caah lamkaltu te hna an timi cu hi taksa lei i nan buaimi nan herhmi nan piahtana hi thlacamnak le Bible relnak kan rian ngan bik ah kan chiahmi kha kaltak riangmang in in phi sin piak hna ding hi cu a si kho lai lo a ti. Cucaah cun nanmah lak tu ah hin thlarau fimnak in a khatmi minung kan in thin piak hna lai i anmah nih cun taksa lei in nan herhmi nan piahtana vialte hi an in phisin piak hna la. Kannih tu cu kan caan ngeihmi kha a dihlak in Pathian bia chimnak le cawnpiaknak le thlacamnak ah kan hman lai e tiah an ti. Kha bak kha si kan relmi. Van fiang ko lo maw? Kha an thimpiakmi hna minung taksa lei an herhhai tawlreltu dingah an thimpiakmi hna kha Khrihfa upa an si tiah ti si. Lamkaltu kha zei dirhmun ah an dir? Pastor dirhmun ah an dir i cawnpiaknak le thlacamnak ah an caan dihlak an pek cu. A hme pasarihnak zawn ah khan van zoh hmanh u. A theipar kan van hmuh ṭhan la. A hme pasarihnak zawn te ah khan a theipar. Kha lamkaltu hna nih thlacamnak le Baibal rian an caan dihlak an peknak thawngin Pathian bia a karh, zumtu an karh ti kha kan hmuh. Khrihfabu a dam, Khrihfabu a ṭhawng, mission rian an ṭuan, zumtu an karh. Kha an rian ṭuannak ah za za in an pek khawh nakhnga ding i dawntu awk tlaitu paohpaoh kha Khrihfa upa nih ṭuanvo an lak. Chim duhmi cu practically speaking Khrihfabu chung i naihniam bik in rian a ṭuanmi cu pastor le Khrihfa upa kan si. Khrihfa upa hi kan kut le kan ke nan si. Khrihfa upa nih ṭha tein pastor bawmh nan thiam ahcun, dirkamh nan thiam ahcun, Khrihfabu chung i pastor ṭuan hi an nuamh zong kan i nuam, kan tha zong a tho. Khrihfabu zong hi a ṭhawng chinchin. Cucaah cun Khrihfa upa timi hi a contact ningin kan hrilhfiah si ahcun Khrihfabu contact kan hrilhfiah si ahcun pastor a bawmtu upa nan si ti hi van chim ka duh. Pastor a hruaitu si lo, pastor a uktu si lo, pastor a bawmtu. Pastor nih thlacamnak, Bible relnak thlarau lei in Khrihfabu he ti a hruai khawh nakhnga ding ca i awktlaitu thil a ngeihmi taksa le thil paohpaoh kha deacon nih he catiah bawmhchanh tipil petu Johan bantukin lam sel serpiak kha deacon kan rian si ti Cathiang nih a kan cawnpiakmi chim ka duh. Server timi waitress a ti cu deacon timi biafang cu server waitress khi idea khi si. Ka chim duhmi cu restaurant i rian kan ṭuan tikah waitress nih zeidah tuah kan ti si ahcun kan einak ding cabuai kha thiang tein a hnawh i rawl thaw tein kan ei kan din khawh nakhnga ding caah a si. Cu ve bantuk cun Khrihfabu ah hin pastor nih pulpit cungah kai in thlarau ti rawl khim tein a kan pek khawh nakhnga ding ca i dawntu thil vialte kha deacon nih thianhpiak bawmhchanhnak a chim duhmi idea kha si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu concept te cu Lai Khrihfabu ah hin tam chinchin in a um khawh si ahcun atu nak a let tam tuk in Khrihfabu hi kan dam la kan ṭhawng la. Amen. Le kha kan van rel tuah hna lai hi kan dihlak tein rel si. One, two, three, go. Kha a van fiang tuk ti u. Kan van ka van zeihmanh ka chim ti lai lo, ka van sermon ti lo, dang kal ka duh ca khan. Pastor Juan Sanchez nih Sanchez nih ca a ṭialmi cu What do deacon do timi ca a ṭial. Khrihfabu chung i deacon an um tikah hin zeidah an tuah timi khi ca a ṭial. Cu chung i a ṭialmi pakhat te ka duh tukmi cu cauk ah midang rianh biapitnak tihin a chim. Pathian pennak chung i mingan bik cu mi sal asiloah sinum asiloah midang a rianhtu kha an si tiah a ti. Vawleipi nih cun nawlngeihnak power a ngeimi le power a duhmi hna hi mingan an si tiah an ruah. Nain Pathian mit ahcun mingan timi hna cu Pathian minung a rianhtu, midang rianṭuanpiaktu le midang ca i ai pumpemi hna hi an si tiah a cauk phei pahranak ah khin a ṭial. Jesuh zultu 12 lakah hin ahodah a ngan bik timi hi an el lengmang cu. Who is the greatest among us? An i el peng. Jesuh nih hin cawnpiak ve lengmang tawn hna anmah lak zong ah hin. Voikhat a cawnpiak hna ahcun ahodah a ngan bik timi kha an el. Jesuh nih ngakchia pa te kha a auh. Hi ngakchia te hi nan hmu maw? tiah a ti. Hmu. Hi ngakchia bantuk tein ai toidor khomi kha mi ngan bik nan si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hmun dang ah cun mi ngan bik cu theih nan duh maw? Theih duh. Mi vialte sal ah ai ser i sal lungput he midang a rianhtu a re a thei bikmi minung kha mingan bik nan si. Title le position le rank ah khan na greatness le na ngannak kha a um lo ti hi Bible cawnpiaknak si. Vawleipi tahfung ah cun kan position le kan title kha tahfung ah an chia e. Natin Pathian pennak chung le Pathian mit ah cun ai toidormi sal lungput he midang caah rian fak piin a ṭuanmi, rian ai nautat lomi, rian chim ai fahsak lomi mingan tiah timi hna an si. Zeitik hmanh ah philh hlah u. Kha deacon a rian kan van zoh hna lai. Deacon a rian zeidah si kan ti si ahcun hi cu practically in kan chim cangmi khi dawh si ko cu. Bible nih cu a ṭial ti lo. A deacon kong tu kha ṭha tein a ṭial te. Natin Laimi kan contact in kan rian hi kan van zoh dingmi khi kai a van si la. Deacon cu pastor hawikom ṭhabik nan si. Khrihfa upa hi pastor i kan hawikom ṭhabik nan si. Pastor a bawmtu bik nan si. Pastor kan chunmang, kan vision, kan thinlung ummi a kan theihpitu nan si. Kan ngaihchiatnak, kan lungretheihnak, kan lunglawmhnak a kan theihpitu le a kan hrawmpitu nan si. Ka duh tukmi cu mu, deacon hi a si khawh ahcun pastor te kan thinlung zeidah si ti khi dothlat kho lengmang u law ṭha. Kan pastor pa a thinlung hi Khrihfabu kong zeitindah si hnga timi pastor nih Khrihfabu kan hmuh ning, kan ruah ning siseh hi Khrihfabu hi cuticun siseh ti kan duhnak a kan theihpiak cemtu hi deacon si u law cu kan duhnak te a tlinter kho a tlin khawh nak hnga ding ca zong i a kan ṭanpitu a kan bawmtu ai zuam bik mi zong deacon si u law ke kan Khrihfabu cio hi a let tam tuk hi nak hin a ṭhangcho hnga aw ti hi ka ruat tawn. Pahnihnak ah cun pastor a dirkamhtu, thazaang petu le thlacam piaktu kan si. Khrihfabu chungah unity kilvengtu an si. Mark Dever, Nine Mark Ministry a rak thawktu le atu zong president ṭuan i Capitol Hill Baptist Church, Washington DC a dirhtu pa nih hin ca tam tuk a ṭial pa hi Khrihfabu kong lawng te ṭialmi si. Nine Mark Ministry zong khi Khrihfabu kong lawng te ca a ṭialmi research tuahmi le a chuahmi an si. Va, va dawi ve te hna u. Cu pa nih ṭialmi cu Khrihfabu chungah hin deacon nih unity hi an kilven bak ding si ti. Unity a hrawktu Khrihfa upa cu Khrihfa upa zong ṭuan lo ah ṭha ti. Mark Dever bia fawk ka van i hlan aw. Le a biapi tuk unity kilvennak kha ti kha a van chimmi si. Khrihfabu ah sal lungput in sinum lungput in midang rian a ṭuanpiaktu kan si. Pastor nih thlarau lei thil spiritual need a focus khawh nakhnga dingah Khrihfabu taksa lei physical needs a herhmi a tlamtlintertu nan si. Practical kan chim si ahcun member len, phone chawnh, thlacam piak, thawng hal, midam lo, ngaihchiami hna hnemh le ai pum lomi va sawm i va pehtlaih hi deacon nan rian ah a biapi taktakmi an si ti hi an chim ka duh. Pathian biaknak le thangṭhatnak a tlamtlin i a ṭhatnak hnga ding caah deacon hi ṭuanvo ngeitu nan si. Biakinn le thilri zohkhenh nan rian a si. Khrihfabu chung miharsa misifak bawmtu, pechantu, lengkaitu le thlacampiaktu nan si. Thawhlawm kholh, thawhlawm rel, cazin tlaih, tangka lut chuak zoh, pumh caan ah midon kha Ziah van dir ta hau lai eh. Thawhlawm khot le rel hi cu kan van ti khawh ngai. Midon hrawnghrang hi cu van i brick van lamh ta hau rua la. Midang don, an kut tlaih, bulletin pek, Bawipa zanriah pek, pastor nih bawmh kan herh an tinak zawn ah timhcia tein um i pastor a bawmtu rak si peng. Khrihfabu chung lunglawmhnak le ngaihchiatnak ah hrawmpitu tlangtlatu pastor he naihniam tein rianṭuantu upa nan si ti hi van chim ka duhmi si. Kha e pastor le Khrihfa upa kong kha kha kan van i ruahmi siseh law nanmah lei in caan ka van in pek hna lai minute pakul te kan ngei discussion kan van ngei hna la nanmah lei in caan van la ve u. Kha nan kut van thlir u law kan van i ruah hna lai. Kha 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 vun tho u. A lenglei lawng ah khan maw ti khan si ah ti si lo maw? Kha nu bu lei. Pa bu pawl. Ah okay okay. Keimah tlawmpal tein vun hal ta ka duh i atu i na kan cawnpiakmi si lo khan rawl ei hlan i na kan cawnpiakmi ah khan cawnpiakmi ti cu nanmah na member chung rian nan ṭuan ning kong na vun chim ah khan nu nan tuahmi tete kha na vun chim i nu le thlacam can kha na rak chim lo i makha kha khoika bu paoh ah nu le khi thlacamnak ngeih peng si khin nan nih nan nu bu pawl thla an cam lo maw timi te kha thlacam kha a zi ci tuk fawn ni biapi tuk mi fawn ni mah te kha vun hal ta ka duh mi si ta ka lawm. A cu tuk biahalnak ṭhat khawh cu kai lawm taktak si. Kan nu bu pawl he anmah te lawng thlacam an hmang le kan phiat. Thlacam hi a biapi tukmi a si caah khan nanmah nu bu te lawng thla nan va cam hi si kho lo tiah kan ti le prayer ministry timi a ministry pipi lawn kan dirh. Ministry pakhat bak ah khan thlacamnak kha kan chiah. Le a bu pin kan cam le kha ministry prayer ministry hruaitu nih khan an kan hruai. Cu chungah cun nu an cam, pa kan cam, mino kan cam, hruaitu upa dihlak zong kha thlacamnak hruainak phu chungah khan kan i paih dih. Zei ruangah dah kha ka phiatpi hna ka ti si ahcun number one nu thlacamnak paohpaoh hi nu lawng thlacamnak ah kan ruah kha hrim kha a rem ka rem lo. Khoika hmanh ah Khrihfabu ah nu lawng thlan va cam timi kha um lo. Lamkaltu dal hnihnak kha va zoh law zumtu vialte hna kha inn ah an tu le tun an i tong i Pathian bia an cawng i thla an cam ti si ko. Cucaah cun kan dihlak tein kan i huap khawh nakhnga ding ca kan ti prayer ministry bak kan dir i cu ahcun Khrihfa upa zong an cam, mino upa zong, mino zong aho ho ti lo khan kan cam viar ti kha van le kan duhmi si. Ka hin pakhat kan nu le ṭhiamṭhiam in. Zalo rawl ul thlacamnak kong te kha na vun chimh le khi zei kan ti hnga mah zawn te ah khan nangmah Khrihfabu nih zei bantuk in dah rawl ul thlacamnak hi nan kalpi ning si cun nangmah pumpak zong in rawl ul thlacamnak hi thazaang na pe maw timi tiang zong kha cun atu nai na vun chim bantuk khan thlacam tikah hin kan chairman nu nih a vun hal bantuk khan pa pawl khi nubu thlacamnak hin an ruah i a chuakmi han tlawmte. Atu cu na vun hrilhfiah cang i te. I makha kha rawl ul thlacamnak nan tuahmi zawn te ah khan zeitindah kum khat ah zeitizat nan tuah mino in maw nan tuah Khrihbupi in maw nubu in maw nan na tuahpi hna timi te kha nanmah experience te kha rak kan hrawm ve law timi te kha. Siseh kha kai lawm tuk. Tawinak deuh khan kan caan a tet caah bultan deuh in ka van chimmi zong kha um la ngeih piak zia tu van i thiam si law. Prayer ministry pi kha kan dirh hruaitu ṭha tein kan chiah hna i ṭha tein meeting an ṭhu ve. Hi Khrihfabu pi zeitindah thlacamnak lei ah thukpi in kar kan hlanpi hna lai ti kha an i ceih. I tukum chungah hin an ceihmi chungin an kan hruaimi cu pastor zong kan vai i tel le mu. Kum khat ah voi hnih rawh thlacamnak an kan tuahpi. A voikhatnak hi April thla khan kan ul thawhṭhan zarh chungah khan si nithum le zan thum a si i ka hin ka u khunkhun pa hna kan van sawm ka nanmah sinah um van nanmah le van ummi kha nithum zan thum ro kan ul cun a voi hnihnak kha November thla kan tuah kan hnu zarh kha kan ul i keimah nih pastor nih kan hruai hna le kum khat ah ro thlacamnak kan ngei cun zarh fatin ti hi thlacamnak kan ngei niruk ni ah hin mu le An khi emergency taktak um lo cu kan phiat lo. Niruk ni ah puai um ahcun ninga ni ah kan cam. Ninga ni ah puai um ahcun nili ni ah kan cam. Nili ni ah puai um ahcun nihnih ni ah nithum ni ah kan cam. Lak lo bak in kan zuam lai ti kha kan i seh chihmi pakhat si le Pathian zaangfahnak thawn nihin ni tiang hi kan kal kho tukum chungah. Cucun thawhlawm te kan van i ken le kha thawhlawm te kha misifak mi harsa caah khan kan khon kan khon lai le kan u kan nau ka le ka baw an ca tangka te kha kan kuat hna. Khakha prayer ministry ah thla an cam ning kha si. Le Laimi hi kan issue kha a poi tukmi cu thla kan cam lo tuk. A bik in thla cam lo tukmi Khrihfa upa nan si. Ningzak tuk a si khakha. Atu ah hin ka chim la le i fah sak u, a ṭha i fah sak u. Khrihfabu chungah pastor a biapi tukmi he naihniam cem rianṭuanmi nan si i chiatni ṭhatni le herhnak ah pastor khuakhan lairelnak a bawmtu bak nan si nain thla a cam lo cemmi hi nanmah nan si. Meeting i bia a chim cemmi nanmah nan si hoi. Thla a cam cemmi hi bia zong a chim cem dingmi kan si ve i khuakhangtu ding zong kan si. Ka chim duhnak cu mipi sin ah hin tlawm deuh chim usih law Pathian sin tu hin tam deuh chim hna usih ti hi sawm kan duhmi hna si. I khakha nu nu lawng thla cam ti bantuk kha nu kong le Khrihfabu ka van chim cang kan van ka halmi chungah mino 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 hi kum khat ah nithum te ro thlacamnak an ngei ve. July thla khan an ul khakha pakhat cun zan khuadei thlacamnak te pawl khi an ngei pah i hlan lio hna cu keimah ka rak hruai hna nain kan mino upa dangdang nih khan an hruai. I atu i pastor rian timi chung ah donghnak te i the next leader developing khi pastor kan rian pakhat khi si kaw atu kan bu chungah khan Bible siang kaimi hi kan ngeih ngai hna. Pasarih hrawng kan ngeih hna. Anmah nih cun khual ka tlawn chung zongah hin mino pumhnak ah thawngṭha an rak chimh khawh hna, thla an rak campi khawh hna, herh le zang khuadei zong Bible study an rak tuahpi khawh hna. Bu kan rak dir ka ah khan cun Pathian nih a hngalh dih ko. Ka tuah dih zeizong vialte hi Sunday school zong ka chimh hna, Bible study zong ka hruai hna, Khrihfa upa zong ka hruai hna, zeizong vialte kha ka tuah dih. Ka ba tuk. Kum thum kum li kan rauh hnu ahcun ka nau le te te ka ṭhithruaimi hna kha an van cu Bible siang hna an van kai bawi hna an van lai i an dih cang le tu cu anmah kha kan hman ve cang hna le khual ka tlawn i ka vah ve zong ah hin anmah nih ministry kan rak thawkmi tete kha an rak ran khawh, an rak ran khawh le ministry kha a kal peng dongcat lo te kha ministry kha stable si cang i khakha mino kong te na van ka hal si ca khan van chim ka duh. Caan um ko te chikhat te khi ma zong ve discussion le tu kan kal lai le tu ni tu kan cawnpiak mi tha tuk mi si kan i lawm tuk hringhran. A bikin kan mah ve Khrihfa i hruaitu vialte ca zong a tha i pakhat te hal kan duh mi cu ve ka bantuk leadership le si caah khan mu ve hika zong ah hin leadership a ṭuanmi zong kan um i a ṭuan rih lo tampi kan um tikah pakhatnak ah pastor lead kan ti tikah cheukhat nih misunderstood um sualmi cu pastor nih khan zeizong vialte lead a tuah dih lai tikah khan zei kan ti lai, dictatorship, dictator ti bantuk phan sual lai maw ti bantuk ṭihnak phan dang kho um pah. Cun cheukhat Khrihfabu ahcun pastor hna hi Pathian rian ṭuan hna seh, thlacamnak le ve hi ṭha tein focus tuah hna seh law mah bantuk i tisa le rian pawl hna cu Khrihfabu pawl hna nih upa hna nih kan bawmh lai ti khi si. Cucaah khan phaisa aa telmi ti bantuk meeting ti bantuk ah khan pastor kha mu cheukhat Khrihfabu hna cu advisor siloah observer meeting ah khan chiah hna i mu ti bantuk vote zong kha pe pe loin kha bantuk ah pastor aa thlak si ahcun aa dawh lo bantuk mu ṭanhmi te hna nei sual ti bantuk pastor donnak le kan tuahmi kha si ko. Kha bantuk kha Khrihfabu dang an um ve. Cun Khrihfabu dang hna nih cun zei kan ti lai, a pastor cu ve tel ve ko seh, chim ve ko seh, a cin chuah ve ko seh, nan a duh ahcun zei kan ti lai, vote zong a ṭha ko lai, a duh ahcun vote thla zong um ko lai ti bantuk te hruainak hi tampi um i deep down le kan kal si ahcun cheukhat nih congregationalist mu congregation pekin an kal tikah a sang bikmi nawlngeihnak an chiahmi phun dang. Cun zei kan ti lai, Episcopal i a cunglei hruainak i an kal tikah khan bianabia ah Roman Catholic ti bantuk ve denomination ve mainline denomination pawl hna cu zeizong vialte kha cunglei khan zati in phaisa kal dih. Cun Presbytery system ti bantuk te hna kha kha cu kan kan cawn ciami khi si nangmah zong na theih ciami si cang ka chim duhnak cu atu ah pastor hruainak nih tikah cheukhat nih zei kan ti lai fiang deuh tein thei hna seh ti kha mu kan theih a herh lai ti ka ruah caah khan nan church ah zeitin ah practical nan tuah bianabia ah phaisa he aa pehtlai mi bantuk he decision na tuah maw ti bantuk cun meetings ah teh nangmah nih lead na tuah maw asiloah vote na thla maw ti bantuk te hna khi nangmah experience na church te hna khi example kan pe law ti cun deep down te ah khin zei kan ti kan theih lo ti ti kha discussion tlawmpal kan duh mi si ka lawm tuk kha. A ṭha tuk kai lawm sia. Practically in pastor nih Khrihfabu kan hruai timi kha a van ka hal duhmi kha si le kan nih Protestant Congregational ti bantuk Baptist te pawl hi Presbyterian le Roman Catholic te hna Methodist te hna an hruai ning he khin kan i dannak kha van um deuh le kan nih hi bantuk Baptist Khrihfabu zong ah hin pastor kha hruaitu kan si kan ti tikah kan chim duhmi cu zeizong vialte kha kan va tuah dih lai tinak khi si lo. Cucun Khrihfabu hi kan in uk hna lai i kanmah duhnak lawng tein a kal lai tinak zong khi a si fawn lo. Kan chim duhmi zeidah a si tiah cun Khrihfabu ministry rianṭuannak ah hin vision a chuahpitu kan si i cu rianṭuannak ah cun inn ṭhihruaitu hna kan si ti khi kan chim duhmi si. Le practical in kan chim si ahcun kan Khrihfabu hi pastor hruaimi Khrihfabu bak si tiah ka hmuh i kan Khrihfabu kong a theimi zong nih hin an hmuh ning a si. Cucaah cun kan Khrihfabu hi kan dam bak tiah ka ruah. Cucun kan kum a no te nain Pathian zong nih thlaw kan chuah tuk ti khin ka hmuh. Atu ah pekchanhnak kong hna kan chim si ahcun CBCUSA ah number one bak kan si. 1.3 million dawh kan hmuh cu atu ah hin. 1.2 million kan i tinh i atu ah 1.3 and half million kan hmuh cang. Kum atu zarhruk ai duh va si kaw 1.4 million zong a hmu kho te khi kan si. I khatluk khan Bawipa nih zei ruang ah dah thlaw kan chuah ve kan ti si ahcun pastor nih kan ṭhithruainak chungah khan upa dangdang na hruaitu kan ngai tiin kan i pumpek ruangah khan a rak si. Le practically in kan chim si ahcun kan tin kan tuah. Atu hna cu pastor pahnih kan van si cang tikah rianṭuannak kong ah kan ruah peng. Keimah lawng naite nai tukum summer tiang kha ka si cu mu le kha chung vialte cu keimah nih generally pin ka suai dih Khrihfabu rianṭuannak khi. Khrihfa upa he zeitindah rian kan ṭuan ṭi timi sang zong kan ṭhen sang rianṭuannak vialte deacon nih rian ka suai dih ka ka ṭial dih action plan timi khi caan ka ṭial. A ruang cu ministry kha cheukhat cu kan i fian lo tikah khin meeting kan ceih tikah kan si lengmang kan fian lomi thil ruangah kha tikah kan fiannak hnga ding caah ka ti ṭha tein caan ka ṭial caan ka chuah maka Khrihfabu kan rianṭuannak kong budget zong kan ka chuahpi ṭhiamṭhiam tangka kong zongah kai thlak tangka kong chin chin ahcun khi pastor zong nih khuaruah a biapi tuk le mu Khrihfabu a tlangpi rian kan ṭuannak ding kha ka suai cia mission rian ṭuannak keimah nih ka suai ka chuahpi mino rian ṭuannak ding ka suai ka chuahpi children ministry rian ṭuannak cu catik te ka chuahpi nain director full time kan ngeih caah amah nih a suai keimah nih ka zohpi nubu an rian ṭuannak ka zohpi hna lo zohpi a hau tuk khin ka hmuh lo caah khin si an rian ṭuannak kha cu kau tuk in rian ṭuan zong ai tim le min si lo caah khan ka zohpi hna lo kanmah bu contract ka chim bia mu cun building an rian ṭuannak ka zohpi hna lo a ruang cu zohpi awk khin ka ruat lo ai rawkmi remh tuktak anmah te an zoh khawhmi thil si kha a biapi bak tiah kan ruahmi thil pali zawn ah khan keimah nih ka ṭial dih rianṭuannak kong khi a luancia hitin rian kan ṭuan tukum cu hitin rian kan ṭuan lai mi what zeidah kan tuah lai hi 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 kan tuah la pahnihnak ah how zeitindah cucu kan ṭuan lai ka ṭial dih maka meeting ah ka chuahpi upa pakhat cio hruaitu upa cio ka pek hna. A dot dot te khan kan zoh makha ning tete khan maka kha kei ka fian ning pastor nih ministry a tlangmi kan in hruai hna nak ah hin kan in hruai hna ning si ti kha ka fian ning si. Cutin kan kal peng atu tiang hin kan kal. Pahnihnak ah hin pastor te nih kha bantuk lei i kan caan tampi kan pek khawh nak hnga ca hna kan rel khawh nak hnga ding ah hin social work lei he tlawmpal te cu kan thlah a hau. Kannih bu ah khin holh a holh holh let a thiammi vei lo ah Mirang holh thiammi an tam tuk. Anmah nih Medicaid sok, food stamp sok, holh le form fill up an tuah khawh viar. Pathian rian ṭuan ah an ruah, an i lawm tuk. Ka pastor pa ka bawmh a si tiah an ti, an i lawm tuk. Keimah fial hmanh an hau lo caan caan ahcun. Keimah sinah van ra u, keimah keimah nih kan tuah piak hna lai an ti. Kan nu hna cu dawr ah ka va kal le pakhat inn ah kan member pawl cu dawng thum lipi kha an rak i tong hna cu ka lau. Zeidah nan rak tuah ka ti. Form fill up kan fial an ti cu. Pakhat nu te na ka ti cu hi amah hi an bawmh tuk hi amah hi um hlah seh law kan in bu kan in zit la le na tuahmi pawl na tuah kho lo kan in tlaih tuk la hai ka ti cu. Ka member pawl nan fim tuk ning hi cu rak fial peng u ka ti hna. Pastor dawt bak hi bak pei si hi. Nan fim tuk rak fial peng u ka ti hna le an fial peng. Bawmh hna Pathian rian ṭuan si ti a ruah cu. Le kha bantuk ministry kong te hna kan ruah i ṭha tein strategic plan kan suai khawhnak caan zong tampi pek research atu kan tuah i pawl zong kha ca hna rel hau research khi tuah hau. Le kha kha ka fian ning si cucun budget kong zong ah pastor kai thlak. Cun pastor te hi meeting ah kan holh lo deuh vak caan caan ahcun thil biapi mi zawn ahcun ṭha tein kan dir le bia kan chim a herhnak hi a um. Herh lonak ahcun va chim ve ko hna seh, an chim ve an tha tho ka ti le ka computer hna ka zoh le an hei chim ve le tak khan meeting meeting hruaitu nih kha van kha van dai co tiah PC khawh ti lo khan ka van dir le kha agenda kan kir than khan van thu ceih ceih an pial a van dir tabantuk te zong kha um caan tampi kha um ve ko. Sinain thil a biapitnak tangka kong, ministry rianṭuannak kong, Khrihfabu ngandamnak kong, zumhnak cawnpiaknak kong pastor dir lo chim lo ngah lo. Chim tuk mate. Pakhat agenda kong ah pastor theihpi lonak hrim hrim zeitin agenda nan chuahpi la lo. Fiang ko lo maw maka kha? Nu upa kong ah cun ka chim bantuk khan an chuahpi building kong cu thil hme deuh si natin EC meeting ti bantuk chat council meeting general meeting bupi huap deuh i meeting tuahnak ti bantuk ah pastor nih agenda ṭha tein study a tuah dih cikcek hnu lawngah nan chuahpi lai. Pastor nih zoh la le hi agenda nan chuahpi mi hi cu Khrihfabu a zaw kho, a buai kho, tin tin thil um kho, chuahpi lo ding tiah khan cun yes. Maka kha Khrihfabu damnak bik si. Nan van fiang ma? Maka kha pastor hruai timi cu si cu. Khakha si lo i pastor zong theihpi ta lo, zohpi ta lo i janda hna chuahpi duh paoh i ceih. Pastor tin ruah hnga ti zong ruat lo kha Khrihfabu adam adam lomi Khrihfabu a ṭhawng lomi nih an kalpi tawnmi si caah hin Lai Khrihfabu hi America ah tampi kan um. Kan dam a hau, kan ṭhawn a hau, kan feh a hau. Cuticun zultu kan ser i thawngṭha kan karhter i hi kan fale chan tiang a hmunmi Khrihfabu a dammi kan fanu kan fapa hna an nungak tlonval tik zongah tumtla tein an lu an chuah duhnak Khrihfabu a si tiang khi dakaw thla kan cam a hauh cu. Kan nih nan nih kan nulepa hna cu thaizing kiptu minung kan si. Thaizing kiptu minung te kan si. Kan pawcawmnak cu rian kan ṭuan kho. Zarhkhat voikhat kan na pum, crusade um caan ah kan na pum, a za tuk. Kan fale kong hna khi dawh caan tampi cun kan ruah deuh zong khi herhnak te khi um cu. Kha, nan siseh, mah vial kha van leh khawh mi te siseh law. Oh, ka nu ceupi nu van chim ko. Nan chuahpi lai lo tiah na timi zawn te kha. Mm. Zalo EC meeting caah khin agenda khi aho nih dah suai lai timi kha ka question pakhat mu. Okay. Cun general meeting khi aho nih dah agenda a suai lai timi Okay. mah pahnih te cu vun hal kan A ṭha tuk. Kai lawm. EC meeting hi veilo nih suai ding si. Kan nih kan kal ning ahcun EC meeting agenda paohpaoh hi pastor le OB nih kan suai. Cia tein kan ceih dih kan suai dih hnu lawngah khan EC ah kan kalter. Le OC chung khan agenda kan chuahpi hlan khan pastor nih kan suaipi hna i hihi hi cu ceih rih ding si lo a caan si rih lo kan timi a um. Hi kan ceih ahcun Khrihfabu a zaw kho, a fak, a ngan fak kho ti bantuk kan ruahmi pawl zong kha a um kho cu aw. Kha bantuk pawl kha pastor nih ceih lo ding kan ti khan cun ceih lo ding. Ceih ding timi pastor hi OP ruahmi lawng kha EC ah lan ceih. General hi EC nih kan ceihmi paohpaoh kha chat council ah a len. Chat council i a lenmi paoh kha general ah khin a kal. Chat council kum khat ah voi hnih lawng kan ngei. Le general hi kum khat ah voi khat herhning emergency in kan tuah. Chim kho ti lo ma? Eh. Okay. Khat te Pastor le Khrihfa upa kong kan von chim lio si caah khan maw ka siaherh tuk mi te cu zeitindah nang nih na hmuh ning zong cu von fiang pah ko na te khin von kan fianh chih ṭhan law ka duh ko. Cheukhat nih pastor kan lak mi hna khi kan lak hna caah kan vei pawl nih Khrihfabu nih maw Khrihfabu chung i hruaitu hna nih Khrihfa upa hna nih kan hruai ning in an kal ding si ko pastor cu ti khi cheukhat nih an chim. Cun cheukhat nih amah nih Khrihfabu a dirhmi a si ahcun amah nih khan a hruai ding si ko timi kha an chim. Nang na hmuh ning zaangfahnak tein mah te kha. Kai lawm tuk, kai lawm tuk. A pahnih te khan a palhmi si tiah ka ruah. Pakhatnak cu pastor te nan kan lak tikah hin nanmah nih rak nan kan hruai dingmi kha nan kan lakmi khi kan si lo. Pastor kan nan kan lak ti sullam cu rak kan hruai seh tinak caah nan kan lakmi khi si. Cucaah cun a ngaingai kan ti si ahcun nan kan lakmi pastor nih hin hon kan hruai hna seh ti nan duh ṭung lo si ahcun lak lo ding si. Siatin nan kan lak ve cang ṭung ahcun kan in ṭhithruainak hna kha nawl ngai tein zulh khawh ahcun a ṭha. Khakha Cathiang chungah Hebrew chung zong kan hmuhmi si mu, nan hruaitu te hna nawl kha va ngai u timi kha. Mah kha pakhat cun pastor kan pastor Khrihfabu chung kan um tikah hin Khrihfabu a rak dir lio i a ṭuanmi kan si le si lo kha biapi si lo. Pastor kan si cang ahcun turun kan tukhal kan si, elder, overseer kan si caah kha kan dirhmun ah khan ṭhithruai zohkhenhnak hrimhrim kha ai tel cang caah khan in hruai hna ding kan si ti kha Bible ning te ka hmuh ning van in chim ka duh. Ah, founder a si ahcun amah nih hruai la, founder si lo cu Khrihfa pa nih kan hruai la ti bantuk na ding nak a si sual ahcun ah tua bi bak sala tua bi Bible cawnpiaknak si ti lo kha Khrihfabu dam la lo. Founder pek der lo pek pastor a si ahcun zei kan tukhal a si, kan overseer, kan elder si caah kan hruai ko ti kha Khrihfabu nih hin chim kho ko hna usih. A dam bik Khrihfa pastor nih kan Khrihfabu kan in hruai hna ah hin a dam bik pastor kan rianṭuannak Khrihfabu le deacon nih nan kan bawmh ah hin cucu America an hruai ning a si i Bible cawnpiaknak zong a si. A dam i a ṭhangchomi USA Khrihfabu pawl zong khi study va tuah hna u law pastor hruaimi lawng te an si la. Lo kha kan lom ka hem pakhat te um sapa. Kha kan tui bak he tu ni cun. Tawi tein pakhat te ka vun hal tuah lai. Eh, van ka hal. Sia January ah khin cheukhat nih cun an chim i agenda ah khin a thui thui hi um hau lo ti khi si. Kan hnu nai te ah khin online ah pastor pa cu a min cu ka chim lai lo nan theih cia mi zong si men ko lai. Laimi lakah kan i bochan ngaimi si ma kha kong kha nan hal i a thui thui hi um hrimhrim ding si. Pahnih a tam bik ah pathum a tlawm bik ah pahnih cu a ṭhui ṭhui um ding si timi kha a chim. I cucu kannih Khrihfabu ah hin a ṭhui ṭhui hi cu a um rua lo ka ti. A ṭhui ṭhui hi cu khi ve lo a hnoksak deuh kan ti hnga maw? Khi bantuk khi kan chim ning si zeitindah a si timi te kha zeitindah a ṭha lai timi te khi kan fian kho hnga maw timi te kha hun hal ka duh. Kai lawm tuk. A ṭhuai ṭhuai timi a dangdang timi agenda khi a um khawh lo ahcun a ṭha. Mu a ṭha le ṭha. A um khawh bak lo ahcun mah kha a ṭha tukmi si. Pakhat pahnihnak ah agen meeting kai nai tim agenda na lung ah ummi te um. Ṭha tein agenda chuahpitu minung kha na chimh hna la. A meeting ah khan na chim la lo. Na pastor na chimh lai, meeting hruaitu ding kha na chimh hna la. Kha kan Khrihfabu kong ah hi kong te hi ka thinlung ah um. Agenda nan rak suai tikah rak rak suai te hnik u. Na chimh hna la. Anmah nih an zoh OC chung na tel ah khan cun na zoh ve lai na tel ve lai. OC chung na tel lo khan cun OC le pastor nih an zoh an zoh lai i tha agenda chungah meeting ah nan ceih lai. Ah cu van um deuh rih seh an ti si le um deuh rih ko seh mah kha hmailei ah chuahpinak caan um te ko la ti kha van chim ka duh. Mm. Amah te na donghnak aa pe ko he. Keimah donghnak a si cang lai. Si. Atu na vun chim khan kan Khrihfabu kan rak qualify ko ka ti. Zeitiah EC agenda khi Khrihfa pa nih kan suai. Cun general ca i agenda khi EC nih kan suai. Cun general hlan ah khin chuahpi ding nan neih ahcun EC sinah rak chim u tiah thong kan theih fawn thong kan thanh fawn i general ah a thu um lo ding khan mu khan thong kan kan thanh fawn i tu tiang cu kan i qualify tiah ka ruah pakhat te hika ah Laitlang lei ah keimah kan hmuh ka hmuh ning ah khan cun Church Council timi khi a um i Khrihfabu a ngan deuh mi khin um kan ti le cu Lai lei ah khan cun tiah ka ruah nan hika ah Khrihfabu tlawmte hna Church Council an um ve tikah nan nih kha Church Council um ve na ti i EC khawh in chess kongsi khi zei pawl dah nan i tel? A ṭha. Cun zei dah nan ceih? Kan nih hi cu EC in dih i mu. Mah te khi donghnak vun kan chim law tiah kan hal bia sia. Okay, a ṭha tuk ve. Ve lo Lai lei Khrihfabu kong hna cu kan va thei lo le kan nih cu ka ngakchia te phan ṭhang i rianṭuan mi kan si tik khan America Khrihfabu cheukhat ah hin general hmang loin chat council le general ah hmangmi ve mi zong khi an um. Cucun chat council a ngei lo bak in EC in general kan min zong khan ai dang cio i kanmah contact na van ka hal caah khan kan nih khi EC chungah Khrihfa upa dihlak le department i chairman pawl khi an i tel. Le tlawmpal tu kha van remh a haumi cu department cio i chairman pawl kha an kai khawh lo sual si ahcun Khrihfa upa kha power ngei tuk cang. Le Khrihfabu ah hin mi zeihmanh power um lo. Controller zong kan um lo. Zei paoh kha ai balance tein i hmiah tein khuakhan ti khi si. Le EC chungah khan Khrihfa upa dihlak le department kip i chairman dihlak kha kan i tel le ministry team ti a fawinak cun ti khawh ṭhiamṭhiam si. Ministry cio i an rianṭuannak pawl kha kan ceih, kan ruat, kan khang. Mah kha EC meeting kan ti le thla hnih ah voikhat kan tuah. Khrihfa upa meeting hi thlakhat ah voikhat kan ngei. Kan ngeih tikah hin Khrihfa upa meeting ah kan tuah hmasa bik mi cu thlacamnak le devotion Bible in forhfialnak le thlacamnak kan ngei. Cu dih hnu cun zanriah kan hrawm i meeting kan tuah. Bible carel hnu le thlacam hnu meeting tuah cu a nuamh ning hi khuaruah dawh si cu. Rak i cawn ve te u mu. Le mah hnu khan thla ah voikhat EC meeting kan ngei. Cucun chat council ah hin department i hruaitu dihlak an i tel. Mission upa hruaitu dihlak, Sunday school siasiamah dihlak, nu upa dihlak vialte kha an i tel. Le khi tangka kong hna audit hna kan tuah, cucun report kan pe, pastor te nih staff pawl nih report an pe, department cio rian kan ṭuannak zeidah a lawh ti khi evaluation, feedback le reflection kan i pe. Worship pawl hna, worship team hna an kai, kha nai hrawng hla nan kan hruai ning ah cu bantuk cu bantuk ti bantuk feedback khi kan i pe. Cucun kha hnu ah khan general ah khan kan kalter le Chat council i kan chahmi khi cu general ah khin ceih tuk a hau tuk ti lo. A len deuh zapi khi. One year planning vialte chat council ah kan zoh dih. Calendar kan zoh, budget kan zoh, ministry plan vialte kha chat council ah kan tuah dih. Le cauk khin kan chuahpi le can chung chah khin 2024 rianṭuannak 2025 rianṭuan dingmi budget he calendar de he kan chuahpi dih department kip in makha general chat council ah khan kan zoh kha kan zoh mi kha general an pi ṭhan khi si. Okay, kan i lawm. Sa donghnak keimah ka sala amah ka ngah lo. Van chim ko, oh, van chim ko. Oh, toi te lawng sala. I a um ton lengmang mi pakhat cu tahchunhnak ah atu na chimmi EC ah khan nan cekmi kha tahchunhnak ah hmai kum cu vok kan thah lai ti si lo Christmas ah khan maka kha vok thah kha nan duh nan dihlak cun nan duh men lai lo minung pahnih nih cun caw i thah seh timi kha um lai sinain nan vo nih cun vok thah kha a tei hnga i maka General ah maw zeimalo a dang pakhat ah maw nan va chuahpi ṭhan tikah khan vok thah duhmi pawl nih khan vok kan thah ko lai timi kha chimnak kha an ngei ti ṭhan ti maw? Khakha cu meeting hruaitu cungah khan ai hngat. Meeting hruaitu nih khan nan dihlak vialte vote nan ngei tiah khan cun an thlir ṭhan khawh ko ma kha. Asinatein meeting hruaitu nih tahchunhnak ah OB chung hna in OB chung in kan van ceihmi si ca OB kha cu vote kan ngei ti lo ti bantuk hna in a chiah khan cun OB kha cu va thlir ti lo ah khan ṭha. OB zapi nih rak ceihchahmi kha vai hrawm ve kha ṭha. Okay. Meeting hruaitu nih a ngeih lai tinak Meeting hruaitu nih khan lairel. Okay, kan i lawm. Khan ka ruah. A donghnak bak ah mah hi cu a kang kho lo timi um ti lo. Okay, um ti lo ahcun siapa a donghnak tuah nan duhmi um ma? Nangmah man van tuah lak em he. Nangmah nih vun tuah ko ngat. Ma cun a donghnak in khan ka hin kan senior pastor nih donghnak thla kan campiak si te se maw? Sile kan dihlak ten kan dir hna la thla kan cam tuah hna la aw. BSBC Khrihfabu ca thla kan cam hna la mu. E kan cam dingmi cu pakhatnak bik ah pastor ca hin thla kan cam piak hna lai. Cucu pahnihnak.